Ассаламу Ӏалайкум. Вай хӀинца Шуьйта кӀоштахь РегӀа-Дукъахь ду вай. Кешнийн кертахь ду вай. ТӀаккха хӀара агӀо шира кешнаш ду хӀорш. ХӀокху юккъахь шо хьалха а тидам бинера ас. ТӀаккха хуучаьрга хаттар хаьттинера. ХӀара сага бахьо хиллачух тера ду. Делан дуьхьа къа а хьоьгуш, шайн къам, шайн мохк ларбеш, иштта цхьа агӀо лелийна хиллачух тера ду-кх хӀара саг. ХӀунда аьлча хӀара чуртахула куц а бахьочун куц ду хӀара. Дала декъал войла хӀара. Дала эхарт маьрша хуьлийла кхунна. Аллахумма амин.